بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ محترم دوستو بزرگوں، گزشتہ کل میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ بعض چیزوں کی رعایت رکھنے کی وجہ سے اعمال میں وزن پیدا ہوتا ہے، اور ان چیزوں کا لحاظ نہ رکھا جائے تو عمل بے وزن ہو جاتا ہے۔ ان میں سے ایک چیز کل میں نے بتائی تھی، اخلاص، اللہ کے لیے خالص عبادت کرنا۔ اس کی وجہ سے عمل میں وزن بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ایک دوسری چیز ہے جس سے عمل کا وزن بڑھتا ہے، وہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع۔ ہمارے بڑے علماء فرماتے ہیں کہ ایسی 2 رکعت جس میں سنت کی رعایت رکھی گئی ہو، وہ ایسی 100 رکعت پر بھاری ہے جس میں سنت کھو دی گئی ہو۔ ایسی 2 رکعت جس میں سنت کی رعایت رکھی گئی ہو وہ بھاری ہے، ایسی 100 رکعت کے اوپر جس میں سنت کی رعایت کھو دی گئی ہو۔ اپنا وزن ختم ہو جاتا ہے، اس کی خوبصورتی چلی جاتی ہے سنت کھونے کی وجہ سے۔ ہماری نماز ہی کو لے لو، ہم لوگ روزانہ نماز پڑھتے ہیں، نماز میں 51 سنتیں ہیں۔ ہم لوگ اگر سنتوں کی رعایت نہیں رکھیں گے تو وہ نماز بے نور ہو جائے گی۔ جتنی سنت کی رعایت کم ہوگی اس کا نور اور روشنی ختم ہوتی جائے گی۔ نماز کو بھی باقاعدہ سیکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ ہمارے حضرت شاہ ابرار الحق صاحب کے یہاں باقاعدہ فجر کی نماز کے بعد نماز کے لیے سب کو کھڑا کیا جاتا تھا، چاہے وقت کا شیخ الحدیث ہو، کوئی ہو، اس کو صف میں کھڑا ہونا ہے۔ اور وہاں مکتب کے معلم ہوا کرتے تھے، وہ آ کر ہماری نماز درست کرتے تھے، تو وہیں آدھی اصلاح تو ہو جایا کرتی تھی۔ سجدہ ایسا نہیں کرنا ہے، ایسا کرنا ہے۔ حضرت کے یہاں ایک ایک چیز نماز کا اہتمام سکھلایا جاتا تھا، اور سب پریکٹیکل۔ الحمدللہ حضرت فرماتے تھے کہ آج ایک دنیا میں کسی کو ڈرائیونگ سیکھنا ہو تو وہ 4 مہینے 6 مہینے کا پیسہ دے کر کورس کرتا ہے، لیکن ہم 50 سال سے 60 سال سے نماز پڑھ رہے ہیں، کبھی نماز سیکھنے کی ہم کو توفیق نہیں ہوئی۔ یقین جانو، نماز میں اگر سنت ختم کر دی جائے گی تو اس کی روح نکل جائے گی، اس کا وزن گھٹ جائے گا، اور اس میں وہ بات نہیں رہے گی جو سنت کی ادائیگی کے ساتھ نماز پڑھی جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم اما بعد. Hoje está dando continuidade à conversa de ontem. Ele diz que ontem ele havia mencionado que há certas ações que se nós fizermos, então essas ações ou esses atos irão trazer, irão criar mais peso, mais valor nas nossas ações. Ontem ele mencionou ikhlas, sinceridade, que se nós tivermos sinceridade nas nossas ações, então essas ações terão mais peso. Hoje ele está mencionando mais um ponto que é Sunnat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ele diz que 2 rakats que cada um de nós for a fazer com Sunnat, tendo em consideração o Sunnat Nabi sallallahu alaihi wasallam, então esses 2 rakats terão mais valor, terão mais peso para Allah subhanahu wa ta'ala. Ele diz que somente no salat, só no salat, há cerca de 51 sunnas que cada um de nós deve ter em consideração. Então, se nós vamos a fazer o nosso salat tendo em consideração esses sunnas de Nabi sallallahu alaihi wasallam, o nosso salat terá mais valor, mais peso para Allah subhanahu wa ta'ala. E tudo na vida, meus irmãos, é necessário uma prática. Ele diz que havia um grande álimu que ele reunia todas as pessoas da madraça. Mesmo que fosse um grande Sheikh al-Hadith, a pessoa também ficava de pé em moçã e todos eles faziam o salat, um exercício do salat na prática, para que ele pudesse consertar e identificar qualquer coisa que estivesse errada. Se o sijda, se o ruku estivesse errado ou estivesse a ser feito de uma forma errada, então ele consertava e identificava aquilo. E ele dá exemplo de qualquer coisa na vida, por exemplo, condução. A pessoa, para aprender a conduzir, passa por uma aula prática, por várias aulas práticas, mas
ou a nossa vida, quantos anos nós estamos a fazer o salat? Mas se formos a perguntar a cada um de nós, qual foi a vez que nós decidimos aprender este salat na prática? Como é que cada um de nós deve fazer esse salat? Então, muitos poucos tomaram essa iniciativa. नमाज में ये चीज़ मसलन अदब है, सुन्नत है कि आप क़ियाम में हो तो आपकी निगाह सजदे की जगह के ऊपर रहे। आप रुकू में जाएं तो आपकी निगाह नाखून के ऊपर, अंगूठे के ऊपर रहे। आप सजदे में जाएं तो नाक पर निगाह रहे। जब क़ुऊद करें तो आगोश में निगाह रहे। हत्ता कि उलमा ने यहाँ तक लिखा है कि हम जो तशहुद के मौके से उंगली उठाते हैं तो पूरे तशहुद में तो आगोश में निगाह रहनी चाहिए, लेकिन तशहुद अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने के मौके से अगर काबा सामने नहीं है तो हमारी उंगली के ऊपर नज़र होगी। और मुल्ला अली कारी ने फरमाया कि काबा सामने है तो फिर काबा के ऊपर नज़र होगी। ये अदब है, सुन्नत है। इसके मुताबिक अगर कोई आदमी नमाज़ पढ़ता है तो उसकी अपनी एक नूरानियत रहती है। एक बुज़ुर्ग थे, वो आँख बंद करके नमाज़ पढ़ते थे ताकि कुछ ध्यान हासिल हो नमाज के अंदर। एक मर्तबा रात को सोए तो ख्वाब में उन्होंने देखा कि एक बहुत खूबसूरत हूर है जन्नत की। करीब जाकर देखा उसकी आँख अंधी है, सिर्फ पूरी बदन का डीलडोल बहुत अच्छा ठीक ठाक है, सिर्फ आँख से अंधी है। किसी से पूछा कि ये कौन है? कहा ये हूर है। किसकी है? इनकी तरफ इशारा करके बताया गया कि तुमको जन्नत में मिलने वाली ये हूर है। अच्छा, इतनी खूबसूरत हूर और आंखें उसकी अंधी। कहा ये दर हकीकत तुम्हारी नमाज है जिसको हूर की शक्ल में ढाला गया है। तुम तमाम चीज़ों में सुन्नत की रियायत रखते हो, लेकिन एक निगाह रखने के अंदर तुमने सुन्नत और अदब की रियायत नहीं रखी, तो वहाँ उतने दर्जा आपकी हूर डैमेज हो गई, उसकी आँख जो है वो अंधी कर दी गई। तो बात यही है कि हमारी यहाँ की नमाज वो वहाँ की एक अच्छी शक्ल का इनाम होगा अगर हमने सुन्नत की रियायत रखी होगी, और सुन्नत के ख़िलाफ़ अगर होगा तो फिर वहाँ उसी तरह की नेमत मिलेगी, उसी तरह की हूर मिलेगी। यहाँ तक बात तो कहते हैं कि नमाज में सुन्नत व आदाब के साथ कनेक्टेड एक डिस्प्ले होना चाहिए जिसमें आपकी एक बेहतरीन कार की शक्ल में आपकी नमाज हो। जहाँ कोई मकरूह आया तो वहाँ एक स्क्रैच पड़ जाना चाहिए, कोई बड़ा दर्जे का मकरूह हुआ तो एक और ज़्यादा जो है बड़ा ये हो जाना चाहिए। नमाज में फसाद के दर्जे की कोई चीज़ आई तो एक उज़्व उसका तोड़ दिया जाना चाहिए। अगर इस तरह से कनेक्टेड करके कोई नमाज देखी जाए तो हमारी कार ऐसी तैयार होगी कि खुद हमको देखने को नहीं भाएगी। हम लोग समझते हैं एक मकरूह ही तो इर्तिकाब किया ना, एक सुन्नत ही तो छोड़ी ना, लेकिन ये डैमेज होते होते ऐसी कार हो जाएगी जो इंसान को देखने न भाए जाए कि वो अपने लिए इसको ख़रीदे और अपने लिए इख्तियार करे। इसीलिए हमारे बुज़ुर्गों के यहाँ सुन्नत तराजू हुआ करता था। किसी की बुज़ुर्गी को नापने का तराजू सुन्नत हुआ करता था। कितना सुन्नत पर इंसान है उसको देखकर बुज़ुर्गान दीन उसके दीन को नाप लिया करते थे। हज़रत शेखुल इस्लाम हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा सुना यहाँ बड़े बुज़ुर्ग आए हैं, तो हज़रत ने फरमाया हमको जाना चाहिए उनकी मुलाकात के लिए। चनांचे वो अपने खादिम को लेकर निकले। उधर से वो बुज़ुर्ग भी अपने घर से बाहर निकले, शायद नमाज़ पढ़ने के लिए जा रहे थे। तो उस बुज़ुर्ग ने रास्ते में जाते जाते क़िबला की तरफ थूक दिया। तो हज़रत शेखुल इस्लाम हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया वापस चलो। जिस आदमी को थूकने में अदब का लिहाज, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का लिहाज ना, उसमें बुज़ुर्गी नहीं हो सकती। वापस तशरीफ़ ले आए और मुलाकात नहीं फरमाई उससे। Ele diz, meus irmãos, que em cada posição do salat há certo adab, há uma certa etiqueta de cada de nós que deve ter em consideração. O ulama mencionam que os seguintes adabs, quando a pessoa estiver de pé, com as mãos amarradas, então o local para onde ele deve olhar durante o salat, quando ele estiver de pé com as suas mãos amarradas, é no local onde ele vai pôr a cabeça na hora de sijda. Quando ele estiver no ruku, então onde ele deve olhar é nas unhas dos seus pés. Quando ele estiver no tashahhud, então onde ele deve olhar é a parte do couro, quer dizer,
para os seus joelhos. E até ao ponto, no momento que a pessoa estiver a levantar o dedo para o tachado, então o ulama menciona, se a pessoa não estiver em frente do Kaaba, então ele deve olhar para o dedo. E se ele estiver em frente do Kaaba, então o local onde ele deve olhar deve ser para o Kaaba, naquele momento que ele está a levantar o seu dedo. Então estas todas etiquetas, todos os adabs, irão criar uma luz, uma bênção no nosso salar. E esse salar, desta maneira, terá um maior peso para Allah subhanahu wa ta'ala. Ele nada incidente de uma pessoa muito piedosa, que ele costumava ter em consideração todos os sunnas, mas havia uma coisa que ele fazia diferente. O seu salat ele fazia com os seus olhos fechados, porque ele dizia que assim eu irei adquirir uma maior concentração. Então, certa vez, numa noite, ele viu num sonho uma donzela do Jannah, e quando ele chegou próximo àquela donzela do Jannah, daquela rua, ele notou que aquela donzela, aquela rua, tinha os seus olhos fechados, ou quer dizer, cegos, que ela não conseguia ver. Então, ele perguntou de quem ou a quem pertence esta rua. Ao que foi dito que esta rua é sua, quer dizer, pertence a sua no Jannah, é sua recompensa. Então ele perguntou, mas ela é uma pessoa tão bela, uma criatura tão bela, mas os seus olhos têm um defeito. Então foi dada essa mesma resposta, que tu, em todas as tuas ações, levares em consideração, praticares o sunnah de Nabi sallallahu alaihi wasallam, mas nesta parte de fazer o salat e ter em consideração o local onde tu vais olhar a cada momento, tu decidiste fechar os teus olhos. Então o prejuízo disso está a ser demonstrado aqui nesta rua que é sua recompensa aqui no Jannah. Ele diz que cada um de nós deve olhar para o nosso salat e fazer um display, quer dizer, imaginar aquilo como se fosse um carro perfeito. E cada coisa que nós formos a reduzir do nosso salat, quer dizer, qualquer falta de respeito, qualquer coisa que nós não formos a levar em consideração, qualquer ato maturo, então aquilo está a criar um defeito naquele nosso carro, quer dizer, naquele nosso salat. E o nosso salat seja que chegue até o ponto de tornar-se tão defeituoso, tão deficiente, que nós nem teremos coragem de levar aquilo que até nem é um carro, mas sim passou a ser uma carcaça, que ninguém teria aquela coragem de comprar aquele carro. É o mesmo tipo de salário que nós estamos a oferecer, é mostrar para Allah subhanahu wa ta'ala que não tem nenhum valor, mas sim é uma mera carcaça. Ele diz, e dá exemplo, o ulama, os irmãos costumavam medir a piedade das pessoas através da prática do sunnah, de aderência do sunnah da pessoa. Se eles ouvissem que uma certa pessoa é muito piedosa, então para eles testarem e verificarem isso, eles viam quanto esta pessoa adere ao sunnah de Nabi sallallahu alaihi wasallam. Então certa vez, Sheikh Madani rahmatullahi alayhi, Sheikh Islam, ele ouviu dizer que veio uma pessoa muito piedosa aqui na nossa zona. Então ele disse ao seu servidor que vamos lá encontrar com esta pessoa e tirar o maior benefício dele. Então ele diz que quando estavam a ir ao encontro desta pessoa, notaram que esta pessoa estava a se dirigir ao masjid e no seu caminho ele acabou por cuspir. Mas o cuspir não havia nenhum problema. O problema é a direção para onde ele cuspiu. Ele cuspiu em direção ao Qibla. Então o Sheikh Madani rahmatullahi alayhi, logo ao ver esta ação, ele diz ao seu servidor, vamos lá voltar, porque esta pessoa aqui não pode ser uma pessoa piedosa verdadeiramente, porque se ele fosse uma pessoa verdadeiramente piedosa, então ele havia de ter em consideração que este adab, esta etiqueta, eu jamais posso cuspir em direção ao Qibla. Então cada sunnah, cada etiqueta, cada adab, cada maneira que nós vamos já ter em consideração nas nossas ações, e isto irá criar um peso, um valor nas nossas ações. हज़रात सहाबा रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से अपने अमल को रोशन करने का बहुत अहतमाम था। इसीलिए आप देखेंगे बहुत से सहाबा लोगों को बुलाते थे, आ जाओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू कैसे करते थे मैं तुमको दिखाता हूँ। पानी मंगवाते और वज़ू करके लोगों को दिखाते। और बड़े ताज्जुब की बात है, हम लोग तो हदीस की किताबों में देखते हैं ये वज़ू सिखाने वाले खुलफा थे जो पूरी सल्तनत चलाते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस तरह पानी मंगवा कर लोगों को वज़ू दिखलाना साबित है। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा थे,
हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन हजरात ने लोगों को अपने इतने बड़े मकाम पर रहते हुए वज़ू सिखलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे वज़ू करते थे, लाओ मैं सिखलाता हूँ। कई सहाबा हैं, हालांकि हम में से बहुत से हैं जिन्होंने आज तक किसी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वज़ू कैसा होता था इस तरह के सीखने की ज़हमत नहीं की। खुद हमारी ज़िंदगियों में हम लोग देख लें, प्रैक्टिकल अमली वज़ू हमने कितना सीखा है। ये सारी ही इबादतों में अहतमाम था। सहाबा में बाकायदा इसका चर्चा होता था कि इसकी नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज से सबसे ज़्यादा करीब। चुनांचे हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में सहाबा के बीच ये चर्चा थी कि इन्नहु अशबहु सलातम बि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नमाज पढ़ते थे, एग्जैक्ट कार्बन कॉपी नमाज देखनी हो तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद की नमाज देख लो, वैसी ही नमाज। अब आप समझ सकते हैं कि आदमी कितनी बारीकी से देखेगा तब वो इसकी नमाज से इसकी नमाज ज़्यादा करीब है वो बता सकता है। सहाबा में बाकायदा चर्चा था इसका कि अब्दुल्ला इब्ने मसूद की नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के सबसे ज़्यादा मुशाबह है। और असल हज़रात सहाबा के बड़े मकाम पर होने का एक राज ये भी था। हम लोग इतना तो समझते हैं कि सहाबा हैं चूँकि उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत मुयस्सर है, लेकिन उसी के साथ साथ एक दूसरा उन्सुर भी है और वो ये है कि सहाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी सुन्नत की पैरवी करते थे कि क़यामत तक ऐसी पैरवी एग्जैक्ट कोई नहीं कर सकता। उनकी शान के बड़े हुए होने के अंदर एक बहुत बड़ा दखल उनकी इत्तिबाए रसूल को भी था। आसमान की आंखें क़यामत तक इस जैसे मुक़द्दस गिरोह को नहीं देखेगी। उसमें एक तो ये था कि इन्होंने अपनी आँखों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा था, और एक इत्तिबाए सुन्नत का मादा ऐसा था कि जो कम बाद वाले लोगों में देखा जाएगा। अल्लाह करे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हम अपने सारे ही आमाल को ढालने की कोशिश करें, इंशाअल्लाह इसकी रूहानियत बढ़ जाएगी। हमारी खारिजी ज़िंदगी में ये नमाज एक ख़ास किस्म की रोशनी रखेगी जो गुनाह और अच्छाई, बुराई और भलाई इनके दरमियान हमको तमीज़ सिखलाएगी इंशाअल्लाह। Diz meus irmãos que Sahaba radiallahu anhum ajma'in, eles preocupavam-se excessivamente em embelezar as suas ações com a sunna de Nabi sallallahu alaihi wasallam. E eles preocupavam-se em ensinar às outras pessoas aquilo que era o sunna de Nabi sallallahu alaihi wasallam. Em vários ahadith nós encontramos mencionado que Sahaba radiallahu anhum ajma'in diziam aquelas pessoas que vieram depois deles, os tabi'in, que venham ter comigo, cheguem aqui perto, que eu vou mostrar como é que era o uso de Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isto tudo por quê? Porque eles tinham amor e seguiam aquele que era o sunnah de Nabi sallallahu alaihi wasallam. Olhavam para cada detalhe e faziam chegar esse sunnah à outra geração dos tabi'in radiallahu anhum. E, meus irmãos, essas pessoas, esses sahabas, não eram qualquer sahaba radiallahu anhum, mas sim aqueles que eram khalifa, que era o líder dos crentes, apesar de todas as suas funções, de todas as suas ocupações. Mesmo assim, eles despendiam e tiravam algum tempo para ensinar a comunidade como é que Nabi sallallahu alaihi wasallam fazia o sunnah, como é que Nabi sallallahu alaihi wasallam fazia o seu wudu e qual era o método exato de Nabi sallallahu alaihi wasallam fazer o seu wudu, fazer o seu salat. E ele pergunta, e nós, meus irmãos, será que durante a nossa vida nós tomamos alguma vez essa iniciativa de eu ter com alguém e procurar saber que esta ação que eu estou a fazer, seja meu wudu, seja meu salat, será que está de acordo com o sunnah? Quais são os sunnas que eu estou a deixar para trás nesta minha ação? Sahaba radiallahu anhum ajma'in, eles, meus irmãos, tinham esta ânsia de em cada ação deles, eles imitarem o sunnah de Nabi sallallahu alaihi wasallam. É mencionado a respeito de Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu que o seu salat era o salat mais próximo, mais assimilado ao salat de Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ele adquirir, meus irmãos, nesta posição, é porque ele viu detalhadamente, olhou com atenção aquilo que era o sunnah de Nabi sallallahu alaihi wasallam no seu salat e depois ele pôs aquilo na prática. Então, meus irmãos, Sahaba radiallahu anhum, nós às vezes pensamos que eles têm o seu mérito e as suas virtudes somente por terem tido a companhia e terem visto Nabi sallallahu alaihi wasallam com os seus próprios olhos. Isto sim, mas para além disso, meus irmãos, um outro ponto muito importante, que eles, para além de terem visto Nabi sallallahu alaihi wasallam, eles tinham esta importância, davam esta importância
importância de seguir o Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wasallam à risca, como nós dizemos, que cada detalhe eles não deixavam para trás. Então nós também na nossa vida, que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda esta capacidade e este desejo de, em cada ação nossa, nós incutirmos o Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wasallam, fazermos aquela ação exatamente como é a instrução, como era a maneira mostrada por Nabi sallallahu alaihi wasallam, e isto irá trazer um nur, uma espiritualidade nas nossas ações, que as nossas ações serão mais vida e serão mais aceitas perante Allah subhanahu wa ta'ala. एक और चीज़ जिससे अमल का वज़न बहुत घट जाता है वो ये है कि आप इबादत भी करो और साथ साथ गुनाह भी करो, तो इसकी वजह से अमल का वज़न ख़त्म हो जाता है। बाज़ रिवायतों में ये बात मिलती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस तरह का इरशाद है कि कोई शख्स रोज़ा रखे और रोज़ा रखने के साथ झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना न छोड़े तो अल्लाह को इसके भूखा प्यासा रहने की कोई ज़रूरत नहीं। देखो इसने इबादत तो की, सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक भूख प्यास और नफसानी ख्वाहिशात इन तीनों चीज़ों से बचाव उसने इख्तियार किया, लेकिन इस शख्स ने गुनाह भी साथ में किया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये सिर्फ भूखा और प्यासा रहा, इसकी इबादत में अजर व सवाब ढूंढना ही नहीं चाहिए, ख़त्म हो जाता है इस आदमी को। बाज़ रिवायतों में ये भी मिलता है बाज़ रोज़ेदारों को भूख के सिवा कुछ हासिल नहीं, और बाज़ सुबह तहज्जुद के लिए उठने वालों को नींद के कुर्बान करने के सिवा कुछ हासिल नहीं है। बात दर हकीकत ये है कि हम गुनाह अगर इबादत के साथ साथ करेंगे तो उसकी रोशनी ख़त्म हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का किस्सा है, एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया कि तुम सब लोग रोज़ा रखो और कल जब इफ्तार का वक्त आए तो मुझसे इजाज़त लेने से पहले कोई इफ्तार न करे, पहले आओ मुझसे एक एक आदमी इजाज़त ले और फिर जाकर जो है उसको इफ्तार करना चाहिए। दूसरा दिन हुआ, इफ्तार का वक्त आया, एक एक आदमी आता था, आप उसको इजाज़त देते थे कि ठीक है तुम इफ्तार कर लो, दूसरा आता था इजाज़त देते थे इफ्तार कर लो। सब लोगों ने इजाज़त ली, एक शख्स आया और कहने लगा हज़रत दो औरतें हैं, वो दो औरतें आपके पास हाजिर हो सकें ऐसी हालत में नहीं, ये बहुत कमज़ोर हो गई है और मरने के करीब है बिल्कुल, आप उनको इजाज़त दे दीजिए, मैं उनकी तरफ से इजाज़त लेने के लिए आया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अभी इजाज़त नहीं दूंगा, ये प्याले ले जाओ। दो प्याले दिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कहा उनके पास ले जाओ और उनको कहो कि इसमें वामिट करें, कै करें वो। चुनांचे वो दो प्याले ले गए और उनसे वामिट करवाई गई दोनों औरतों से। तो इन्होंने वामिट की तो इसमें गोश्त के टुकड़े निकले और खून निकला। वो लेकर आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दो औरतें अल्लाह ने जिन चीज़ों को हलाल किया था, यानी खाना पीना उससे तो अल्लाह के कहने से रुकी रही, लेकिन गीबत करना, किसी की पीठ के पीछे बुरा कहना जो पहले से हराम था, हलाल को छोड़ा और हराम का इर्तिकाब किया, इस वजह से इन दोनों की ये हालत हो गई। अगर ये चीज़ इनके पेट में रहती तो जहन्नम की लपेट इनको पेट में लग जाती। इस किस्से से मालूम होता है कि इबादत के साथ गुनाह अंजाम देने की वजह से वो इबादत नहीं रहती, इताब बन जाती है, अल्लाह तबारक व तआला की दूरी का ज़रिया बन जाती है। इसलिए ऐसा भी होता है कि हमने की इबादत, हम चाह रहे थे वज़न, और ये बेवज़न होकर अल्लाह से दूर करने वाली होगी। इसलिए एक बात ये भी है कि इबादत के साथ गुनाह से बचाव इख्तियार करना चाहिए, तब जाकर इबादत का रंग और नूर बाकी रहेगा। Ele agora nós vamos para outro ponto. Ele diz uma outra coisa que diminui o peso e o valor das nossas ações, do nosso ibadah, dos nossos atos de adoração, é nós juntamente com o nosso ibadah estamos a cometer pecados. Então esses pecados irão reduzir o peso das nossas ações. Ele dá exemplo que é mencionado nos hadiths da Nabi sallallahu alaihi wasallam, que há muitas pessoas que eles jejuam, mas juntamente com esse jejum, durante o seu dia, eles não deixam a mentira. Então o que acontece? Essa mentira afeta o seu jejum, o
o seu ibadah. E ele, os irmãos, Nabi sallallahu alaihi wasallam, como bem mencionado, que há muitas pessoas que jejum eles fazem, deixam de comer, deixam de beber, abstêm de manter as suas relações sexuais. Mas o que é que acontece? Para além de fome, eles não adquirem nenhuma recompensa. Por quê? Porque eles jejuaram, eles absteram dessas três coisas, mas eles não deixaram pecado. Juntamente com a ibadah que eles estão a fazer o seu jejum, eles estão continuamente a fazer pecados. Então estas ações não estão a ter aquele valor e peso que deviam ter. Por isso, meus irmãos, nas nossas ações que nós vamos a fazer, nós devemos também ter isto em mente, que nós vamos fazer atos de ibadah. Então, juntamente com esses atos de ibadah, nós devemos estar a cometer pecados para não reduzir o valor daquelas ações. Uma certa vez, Nabi sallallahu alaihi wasallam ordenou a todos os sahaba radiallahu anhu que todos eles devem fazer jejum e amanhã ninguém deve fazer iftar. Quer dizer, amanhã ninguém deve quebrar o seu jejum até que Nabi sallallahu alaihi wasallam não dê a permissão. Então, quando chegou o dia seguinte, cada pessoa ia ter com Nabi sallallahu alaihi wasallam e pedia a Nabi sallallahu alaihi wasallam para quebrar o seu jejum, e Nabi sallallahu alaihi wasallam consequentemente dava a permissão e a pessoa quebrava o seu jejum. Então veio uma pessoa e ele disse: ó profeta de Allah, eu vejo da parte de duas mulheres que elas estão tão fracas, o jejum afetou a eles de tal forma que elas nem têm capacidade de chegar até aqui, estão próximas à morte. Nabi sallallahu alaihi wasallam disse que não é possível. Então ele disse o seguinte: que tragam uma tigela e vão ter com essas senhoras e digam a elas para vomitar aqui. Então, quando foram ter com essas senhoras e elas vomitaram, então viu-se que saiu pedaços de sangue, pedaços de carne e sangue juntamente. Então, Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando esta tigela foi traga perante Nabi sallallahu alaihi wasallam, ele disse que estas senhoras deixaram de comer e beber, eles não tocaram comida, mas o que aconteceu? Juntamente com o seu jejum, eles não deixaram riba, não deixaram calúnia, difamação das outras pessoas, e por causa disso, este é o castigo que eles estão a ter. O seu jejum deixou de ter uma aceitação perante Allah e um valor. Por isso, cada um de nós, meus irmãos, também nas nossas ações, devemos abster dos pecados para que o nosso ibadah tenha um certo peso. आखिर में दो और चीज़ हैं जिसको बहुत मुख्तसरन बयान कर देता हूँ, जिससे वज़न आमाल का घट जाता है। एक तो इबादत को कामिल अदा न करना। चुनांचे रिवायतों में आता है कि जो आदमी तादील अरकान न करे, जैसे रुकू से उठकर सजदे में जाने के लिए जो हम कोमा करते हैं, उसको सही तरीके पर न करे। दो सजदों के बीच जो बैठना होता है फ़ौरन जो है कर ले, तो रिवायतों में आता है इसकी ये नमाज अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होती। सर से एक बालिश भी ऊपर नहीं जाती और मुंह पर मार दी जाती है। इससे मालूम हुआ कि नमाज पूरी पढ़ी लेकिन कामिल नहीं पढ़ी, उसमें कमाल पैदा नहीं हुआ, तो इसकी वजह से भी अमाल का वज़न घट जाता है। एक चीज़ है उज्ब व खुदबीनी, अपनी इबादत पर इतराना, इसकी वजह से भी अमाल का वज़न घट जाता है। एक किस्सा है, मशहूर है। शेख सादी फरमाते हैं, मैं छोटा था तब अपने वालिद के साथ एक मरतबा तहज्जुद के लिए बेदार हुआ, तो मैंने और मेरे वालिद ने तहज्जुद पढ़ी, वहाँ बाज़ लोग सो रहे थे। तो शेख सादी फरमाते हैं, मैंने मेरे वालिद साहब को कहा कि देखो ये लोग तो सब सो रहे हैं और हम इबादत कर रहे हैं। तो मेरे वालिद ने कहा, बेटे तू सोया रहता तो अच्छा रहता, बेदार हुआ, नमाज तो पढ़ी लेकिन तूने अपनी इबादत पर जो है एक अकड़ मुँह किया, इतराव किया, तो इससे भी जो है वज़न ख़त्म हो जाया करता है। अल्लाह ताला हमें तौफीक बख्शे। E ele termina muito rapidamente com outros dois pontos que também afetam o valor e peso das nossas ações. Primeiro é nós não aperfeiçoarmos as nossas ações. Por exemplo, no salat, aquilo que nós dizemos de ta'dil arkan, quer dizer que cada ação e cada posição do salat deve ser feita de uma maneira perfeita. Por exemplo, a pessoa ao levantar do ruku, ele não ficar de pé corretamente durante um certo tempo, então o seu salário, meus irmãos, corre o risco de não ser aceito, porque ele não ficou de pé da forma correta, não fez aquela ação e aquela posição da maneira apropriada. Então isso também afeta as nossas ações. E, por último, meus irmãos, é nós orgulharmos das nossas ações e ficarmos impressionados com as nossas próprias ações. Ele menciona uma história de Sheikh Sa'di Ali, muito famosa, que com o seu pai, uma vez eles acordaram para fazer tahajjud, e quando ele viu as outras pessoas a dormir, disse
que eu vejo é que as pessoas estão dormindo nas altas horas da noite. O seu pai disse que era melhor que tu também tivesse ficado a dormir com boca calada, porque é melhor que tu continues dormindo sem rebaixar os olhos do que tu praticares uma ação e orgulhares com isto. Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim, a todos nós, que ao fim de ter em consideração estas ações e, inshallah, criar um peso e valor nas nossas ações, no nosso ibadat. Exatamente.